Dobar vam dan. Ja sam danas ovde da s vama podelim svoj san. Ja budnja sanjam da moj ženski san podelim tako da bude zajednički muško-ženski san. O čemu je moj na javi i u budnom stanju snevani san? O pravu na izbor, pravu na slobodu i o jednakosti ljudskih bića. I kad pogledamo unatrag na hiljade godina u kojima su se razne generacije žena i muškaraca rađale, lako ćemo se identifikovati sa snevanjem žena iz prošlosti koje su htele samo jedno, da ih tretiraju kao ljudska bića. Zašto onda ja sanjam san kojim želim da podelim sa muškarcima? Zašto sanjam san kojim želim da i oni sanjaju isti san? Zato što su ga u stvari sanjali. Zato što je san o pravu na izbor, pravu na slobodu i jednakost ljudskih bića san i muškaraca i žena tokom hiljada godina. I lako je dokazati. Ako pogledamo unatrag na generacije koje su se rađale pre nego što smo se mi izvoleli roditi, vidjet ćete da su odluke, da su pravo na izbor, da su slobodu i da su pravo da se zovu ljudska bića imali najjači, obično muškarci. Pa su onda ti najjači dogovorili da odluke donose oni koji se rađaju u kraljevskim kolevkama. A oni su odlučili o tome ko je u kraljevskim kolevkama. Pa je tako samo jedan ili samo mali broj njih donosio odluke koje su činile život mnogih drugih, a da ih nikad nisu pitali, a da li bi vi baš tako da živite kako mi odlučujemo. Kroz 4000 godine pisane istorije u takvom su položaju bili većina muškaraca i sve žene. Tek poneka žena iz kraljevske kolevke je mogla da odlučuje o svom životu. I tako sve do Francuske revolucije, sve do deklaracije o pravima čoveka i građanina, kada su pravo da odlučuju oni koji su rođeni u kraljevskim kolevkama podelili sa muškarcima, koji su rođeni u kolevkama koji nisu bile kraljevske, ali su imali imetak, bili su poštovani i ugledni članovi društva. Pa je prošlo još 20 godina, pa su to pravo da odlučuju o sebi dobili neki drugi muškarci koji nisu ni imali ni imetak, ali su dobili pravo da odlučuju o sebi, da glasaju, da budu slobodni i da budu tretirani kao ljudska bića. Pa je prošlo 150 godina i onda su i žene zahtevale da dobiju ista prava, da odlučuju o sebi, da imaju pravo na izbor i da ih se tretira kao jednaka ljudska bića. Zato ja mislim da je san o pravu na izbor, na slobodu, o pravu da se budeš tretiran kao ljudsko biće i ženski i muški. Kada bi pitali bilo koje žene, bilo kada u istoriji, u čemu je problem sa našim položajem u društvu, sa onim što drugi ljudi misle o nama, čućete jednu žensku ispovest koja se može složiti uz to da drugi uvek znaju šta sam ja, drugi sude šta sam ja, drugi prave izbore za mene, a umesto mene. Kako to da ne povezujemo te dve jednake stvari, da su tokom hiljada godina vrlo mali broj ljudi ovakve izbore pravio za sve ljude, i muškarce i žene, i da nam je trebalo dosta borbi, dosta stradanja, dosta napora, da dođemo danas do 21. veka kada ima da budemo tretirani jednako, i mi žene i mi muškarci. Zašto onda u svoj ženski san zovem muškarce? Zato što je u korenu svega što se dešavalo hiljadama godina unazad i danas jedna ista stvar, predrasude. I imam za vas jednu neobičnu vest. Predrasude su tačne. Ljudi ne umeju da misle nego u predrasudama. Ljudi ne umeju, nemaju kada da ulažu napore osim da misle u onome što je jasno, slikovito, crno-belo, jednako, i što je najgore, predrasude oblikuju onda njihovo ponašanje. Ne možete zabraniti predrasude ljudima. U onome kako oni gledaju na svet, oni će se povoditi za svojim predrasudama. Ali ima dobra vest. Možete zabraniti ponašanje zasnovano na predrasudi. Možete zabraniti zakonom, prekršajem, krivičnim delom, da bilo ko svoju predrasudu pretvara u ponašanje kojim može da naudi drugom ljudskom biću, bila ona žena ili muškarac. Ta vrsta propisa je prvo deklaracija o pravima čoveka i građana iz Francuske revolucije, a onda i 48. opšta deklaracija o ljudskim pravima Ujedinjenih nacija.
I ja, rođena u drugoj polovini 20. veka, pripadam prvoj generaciji žena koje su se rodile, a da je za njih bilo već zamišljeno da imam prava. Moj život ne liči, niti je ličio, niti može ličiti na život moje majke, moje bake. Za mene se podrazumevalo da treba da se školujem, da treba da glasam, da imam pravo izbora, da mogu da se kandidujem, pa ako hoće neko da glasa za mene, tim bolje, da mogu da se bavim poslom koji hoću, da mogu da se udam, da ne moram da se udam, da mogu da imam decu, da ne moram da imam decu. Model mog života, način kako su tekli moji dani je u onome što je zapisano u 2 ne tako duga papira, Deklaracija o pravu čoveka i građanina i pravu, ljudskim pravima u kojima se spominju ženska prava. I zašto onda tu ja pominjem da je vreme da menjamo naše ženske snove i da zovemo i muškarce da zajedno sanjamo snove? Zato što su i oni u istoj situaciji sa jednom bitnom razlikom. Mi, žene koje smo učestvovale nekada u pokretima za slobodu, u pokretima za ženska prava, mi smo imale međusobnu podršku. Mi smo znale šta hoćemo. Naš se model života promenio neverovatno, ali muškarci nisu imali, a model života za muškarce u 21. veku se jednako dramatično promenio. Onoliko koliko je promenjen moj život u odnosu na život moje majke ili moje bake. I zbog toga, kada govorim o revolucijama, kada govorim o ženama, o onima koji su bili levičari, desničari, feministi, ja mislim da se to odnosi i na žene i na muškarce. Neka muška većina je odlučila o listi prava, neka ženska većina sada treba da se bori za primjenu prava. Ja ću vam dati 3 kratka primera koliko je važno da je muška većina čula jasan, zvonki, uporan ženski glas da hoćemo da budemo ravnopravne i koliko je to promenilo naše živote, tako da mi žene vodimo računa o tome kako nam se životi menjaju, ali kao da smo slepe za sve promene koje su doživeli društveni modeli za muškarce. Jedan delikatan primer i 2 primera ženskog aktivizma ću podeliti sa vama da zajedno vidimo kako to izgleda kad se snovi pretvore u realnost, jednom kad je otvoren prostor da svoje snove pretvorite u realnost. Delikatni primer koji delim sa vama, tragičan primer koji delim sa vama je polje istraživanja samoubistava u društvima. Kada pogledate bilo koje podatke, vidite da se muškarci 4 do 6 puta ubijaju češće nego što to čine žene u svim društvima na planeti. Na 100.000 stanovnika u Srbiji 29 muškaraca izvrši samoubistvo. Mora da postoji razlog i istraživanja to podržavaju. U društvenom modelu koji je muškarcima namenjen, koji stvori toliki pritisak, koji izgradi toliku nemoć da ne ume da ne se obrati nekom bliskom i da ne ume da uradi ništa drugo nego da svojom rukom okonča ono najdragocenije što nam je dato, vreme našeg života na ovoj planeti. Ja želim da se otvori dijalog o tome zašto je broj muškaraca koji izvrše samoubistvo toliko puta veći nego što je to slučaj sa ženama. Druga 2 primera pokazuju šta žene urade kada uđu u prostor kojim je muška većina omogućila. Prvi primer je Ženska parlamentarna mreža. Moje koleginice, narodne poslanice u Narodnoj skupštini Republike Srbije i ja, 14. februara ove godine oformile smo Žensku parlamentarnu mrežu. Preko granica partija, kroz stranačke klubove, okupljene oko jednog cilja, a to je položaj žene u Srbiji. Okupljene oko toga da menjamo to na bolje, okupljene oko izmena i oko rada nad smanjenju nasilja i u porodici i u društvu i najvažnije od svega, oko teme zdravlja žene i njenog ekonomskog položaja. Ako smo mi to uspele smo zato što nam je to bilo omogućeno prostorom koji su stvorili zakoni, koji su doneli mi i oni pre nas. I treći primer je sektor u kojem su žene relativno od skora, sektor bezbednosti. 2000. godine Ujedinjene nacije, Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija doneo je rezoluciju 1325 Žene, mir i bezbednost, koja je predložena svim zemljama sveta da bi žene učestvovali u sektoru bezbednosti u konfliktnim i postkonfliktnim društvima, da bi davali izveštaje o tome na koji sve način konflikti, ratovi, stradanja proizvode posledice na ženski život, da bi o tome bilo izveštaja i da bi se to menjalo na bolje. Srbija je ratifikovala tu rezoluciju, formirala je komisiju koja će za ovu 2013. godinu predati svoj izveštaj Savetu bezbednosti. Dakle, svi mi zajedno, i muškarci i žene, stojimo na ramenima sifražetkinja, feministkinja,
revolucionarki, radnici, levičarki, boga mi na ramenima žena iz boljeg društva tokom 17., 18., 19. veka, koji su se odricale svog plemenitog, plemićkog statusa da bi se borile za to da sve imamo pravo na izbor, da sve imamo slobodu i da budemo tretirane jednako. Vrlo je lako dokazivo da je menjanje uloge žene možda najjasnija, najvidljivija i najnespornija revolucionarna ideja našeg vremena. Moj san je da otvorimo poglavlje u kojima ćemo zajedno utvrditi da je takođe menjanje uloga muškarca u poslednjih 100 godina u 21. veku neverovatno se dogodilo sa mnogo promena koji proizvode posledice na živote muškaraca koje znamo ili ne znamo, a da o tome niko ne razgovara. Šta je otvoreno kao tema kada smo počeli da se borimo za ravnopravnost? Otvorili smo dijalog o tome šta je ženski identitet, zašto se ja rađam, da li sam tu da slušam, da samo sledim druge, da brinem o drugima, da li imam pravo na izbor, da li imam privatnu ili javnu moć. Moja ponuda je da otvorimo temu za muškarce sa istim ovim naslovom. Šta je moj muški identitet u 21. veku? Zbog toga što mi se čini da je model koji je namenjen muškarcima, kojim se vaspitanjem i odrastanjem i odgajanjem i u porodicama i u društvu postoji jedna kratka lista onoga o čemu on treba da priča i postoji jedan surov model koji je muškarcu namenjen, a to je da on ne treba da pokazuje emocije. Koliko puta smo svi čuli rečenicu ti si dečko, ti ne plačeš, tu curice plaču i ne pričaš o sebi. Postoji kratka lista tema koje on deli sa svojim bliskima i kojima su više i češće opisi emocija nego što muškarac izgovara šta sanja i šta mu se događa. Šta je to što je novi muški identitet muškaraca 21. veka, bez obzira da li se u njih zaljubljujemo, da li ih rađamo ili su nam drugovi kojima smo dužne, isto ono što smo dužne svojim prijateljicama. Zbog toga je moj predlog da mi žene počnemo da sanjamo i muški i da podelimo sa njima svoj san, da razmenimo snove, da menjamo prava i da menjamo modele i za žene i za muškarce, da napišemo jedan novi, ljudski, žensko-muški dogovor za budućnost. To je moj san i ja ga danas delim sa vama sa nadom da ćete me u tom snu pohoditi i da ćemo ga zajedno pretvoriti u realnost. Hvala vam.